do-an a-channel sitame pini nelitum song throk ahin pen joint press conference kedo aputhak nanglitum kacheto ketheklong apot lapen labangso electric media channel pensi ongdung Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi atum aphan sitame mesen alamthe piponpo lapen mesen alamthe kachini aphan alangtum atovar chelongpo, ningthe parpiklo lapen songja bangphu do-an aphan te choro parpiklo bangso angdeng along kacheto kelong apot. Si nelitum damtang tarik 4, niphai 4 September accord damlo, lamdon chetoklo, laso aphi pini an abangke throksi lo, nelitum Diphu vanglo, atumi Guwahati mate Kamrup pen nelitum labangso lamdon kachetok aputhak adap pen vangsi karcho abangphu nelitum chetonglo, Kamrup district, lapen Morigaon district, Nagaon district, Hojai district lapen Karbi Anglong district an abang ni pangrumpet pen district pho kedo a-Karbi atumsi, a-Karbi lapen kaprek kaprek akhei atum tame labangso along nelitum lamdon aphan karcho theklonglo. Karbi Anglong langdam lonang, Parokhowa pen danglok, Parokhowa, Dengaon, Dokmoka, Langhin, Center, Howraghat Tiniali, Bokolia, Manja, lapen dak Diphu an, laso karcho abang nelitum theklonglo. Lasi ongdung atum lason kaningje do, karcho abang ave, laso accord ke ning kangsam ason kali pusitame atumi labangso abangsi nelitum theklonglo, karcho abang ha Dispur pen, Kamrup district pen dak Karbi Anglong district an tame karcho abang pharo pharo abangphu bihek thek amu abangphu atum nelitum theklonglo, lasi alangtum aphan chorolo, labangso karcho kelong apot. Labangso accord pen ajoksi nelitum kamatha, mane nelitum ketheklong lahelo, accord along kedo ba lamdon along kedo alamthe do-an abangke nelitum song throk atum sitame kapachun-etji aphan lapen kapachang binong keklemji aphan nelitum dode sangse pen kam klemponji. Lapen labangso accord abangke Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong adangpi lapen Karbi Anglong pen kaprek a-district kedo atum aphan sitame labangso accord pen khei chingthurji lapen khei aphan ale doji pu nelitum ningthelo. Labangso accord sorkarpi atum aphan implementation aphan Delhi sorkar, central government lapen Assam sorkar, Guwahati lapen Karbi Anglong Tembokhet, Karbi Anglong Autonomous Council ja abangphu atum si alangtum sitame labangso implementation lapen kapachun aphan along ongdung nangchetodunpo lapen alangtum tame sangsedet pen labangso kapachun angdeng nangcherapdunpo pu nelitum kachiningri alamthe chepaklangponlo. Kardom. Nelitum kamatha ke lahelo, kaprek political dunsi pachunji lason nelitum kamatha ave. Lapen accord implementation aphan kapachun labangke chiklo jonthom pen ephong labang joint monitoring laso amei doverji. Aphrang ke kacheprek do san non accord along keklang abangke chiklo jonthom pen ephong ningkan isi angbong betai phli ephong dui la accord kapachunji aphan. Lapen laso thaksi kevangji MAC election nanglerok pusitame nelitum labangso along abangke non kachingvai tang ave. Lapen nelitum kamatha ke lahelo, jongsi implement nangji pute 125 laso amendment non dampo. La accord aphi non chiklo jon jonni aphi te parliament session dopo, laso session alongsi labangso amendment abangke dampo. Laso amendment kapadamji aphan ke nelitum do-an atovar pen ta cherappo lapen pressure pipo, adung patebokpo Chief Minister lapen MP atum aphan lapen Home Minister, ta atovar do-an pen te laso pressure pi pensi adung pacheboksi implementation kevan dapji aphan kamatha do, lasi lasi nelitum klempo. Lapen la election aputhak nelitum lason kamatha mek lapen kedam mek lason avelang, kachingvai ta ave. Si mo aphi nangklangji mene sano nelitum kamatha tang avelang, kamatha tang dokoklo pu ne mo nangtum aphan chehang nelitum paklangji. Si lason kevangji lason dokokji pusitame nelitum lason deng abangke pudam thai avelang, nelitum kachingvai avedet apotsi. Itu si accord. Accord ke aphrang ka Ronjon Demhari chini melo. Halaso ahut kali neli kelang lang heinous crime, non heinous ta bolo. Ta non abangke non heinous crime ke Assam government withdraw ko ta. Heinous crime pulote lake hala victim atum ta right do mati. Victim family বিলাকৰো right আছে এইখিনি। Kali ma la. গতিকে heinous crime বিলাক ইয়াত হঠাৎ withdraw হৈ যাব, নোহোৱা হৈ যাব, বা এতিয়া যি কিবাকে তাকে মানে কালিদে ধান। Case by case si lake dambompo. Alo dak 302 kuno la rape molestation pen dam kaprek kaprek. A case an lake case by case dam. La non heinous ke lake withdraw ko government lake commitment ko. পেলাই মানুহৰ মাজত বিভ্ৰান্তিৰ সৃষ্টি হৈছে, কিমান ভুল হ'ব। 10টা চিট ke open. Monit atum labang very clear nangji abangke open, mapak to thurdunlo. Karbi community, Dimasa community, kono Hazarika, Bora, Sojali, sobe ta প্ৰতিনিধিত্ব কৰিব পাৰে। সেইটো নহয় যে তাত অনুসূচিত জনজাতি সম্প্ৰদায়সকলে তাত প্ৰতিদ্বন্দ্বিতাৰ পৰা বাহিৰ হ'ব লাগিব, সেইটো নহয়। Seta 34 seat ke ST aphansi, Inglong aso aphansi reserve lo. Apotsi nelitum ning chethe mo mo ta nelitum akhei si hemrepo ke cholongle si ma pu nelitum matha. Si lahai kematha nelitum angbong bidi sore lam chepachoi si laso ahormu dengdetlo, lapen la seat kep alamthe aphuthak abang la-an huri-i nangne. Huri-i nangne nelitum open dam lagi. Nelitum pudun longji, Dhansiri ason son ta open pu pilo heno. Mane Dimasa akhei hai, mane Karbi akhei hai. Lasi Inglong aso si hai. Lasi lahai pen komatne atum abangke ale cho-enji aphan kali, neli kelang lang rat aphan kepamanghu, neli kelang lang la accord keklem atum aphan, accord ketok atum aphan karkok ikap, lahai abang kalidet nangji. Rat atum kepamanghu. Singhason ason son, ilitum amonit bek-ong kali. Neli ason, Socheng ason, Hamren ason, Amri ason, Chinthong ason, ilitum Inglong aso bek-ong kali. Hala ta komatne Inglong aso pen kaprek akhei lithur bisitame, hala dak ma lo hai unji ke. Neli ason, Duar Bagori ason, hala dak ilitum amonit si ong un-an. Si lake kepamanghu atum si chokche, সেইবোৰ সকলো ষড়যন্ত্ৰ কৰিছে mister Sixth Schedule জন ইংতি কাথাৰ। তেখেত মানসিকভাৱে বিকাৰগ্ৰস্ত বুলি আমি ক'ব পাৰোঁ। তেখেত মানসিক ৰোগীৰ ডক্তৰৰ প্ৰয়োজন, সেইটোৱে আমি ক'ব বিচাৰোঁ। আৰু APHLC-ৰ সভাপতি নিজেই মানসিকভাৱে যদি তেখেত ভাল নহয়, তেখেতক ডক্তৰৰ ওচৰত পৰামৰ্শ ল'বলৈ আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ। অতি শীঘ্ৰে ডক্তৰৰ পৰামৰ্শ লওক, কিয়নো এই জন ইংতি কাথাৰ নামৰ মানুহজন কাৰ্বি আংলঙত শান্তি নিবিচাৰে, কাৰ্বি আংলঙত উন্নয়ন নিবিচাৰে, শান্ত পৰিৱেশ বা শান্তময় ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত শান্তি পৰিৱেশ তেখেতে বিনষ্ট কৰিব বিচাৰি আছে। প্ৰতিটো পদক্ষেপতে তেখেত বিভ্ৰান্তিমূলক মন্তব্য দিয়ে, প্ৰৰোচনামূলক মন্তব্য দিয়ে আৰু ইয়াৰ উপৰিও তেখেতক ভাৰত বিৰোধী বুলিয়েই কওঁ আমি। কাৰণ ভাৰত চৰকাৰ, অসম চৰকাৰ, কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত পৰিষদ আৰু ছটা বিদ্ৰোহী সংগঠনৰ মাজত ইমান ধুনীয়াকৈ এটা চুক্তি সম্পন্ন হৈ গৈছে। সেই চুক্তিখনক যদি বিৰোধিতা কৰিছে তেখেতৰ নেতৃত্বত, তেখেত ভাৰত বিৰোধী, ভাৰতৰ সংবিধানৰ বিৰোধী, শান্তিৰ বিৰোধী, উন্নয়নৰ বিৰোধী বুলি কওঁ। সেইকাৰণে তেখেত অতি শীঘ্ৰে মানসিকভাৱে তেখেত দুৰ্বল হৈ পৰিছে, মানসিকভাৱে ভুগি পৰিছে। তেখেতে একেবাৰে মানসিক ডক্তৰৰ এজন চিকিৎসকৰ ওচৰত যাবলৈ আমি পৰামৰ্শ দিছোঁ। কিয়নো আজি নন এক্সিষ্টেণ্ট, কোনো ধৰণৰ অস্তিত্বহীন নথকা আজি APHLC নামৰ দলে আজি ইয়াত বিভিন্ন ধৰণৰ আমাৰ চুক্তিখনক তেওঁলোকে বিৰোধিতা কৰি আহিছে। আৰু আমি 1994ৰ পৰা আজিলৈকে কাৰ্বি বিদ্ৰোহী সংগঠন যিটো চলাই আহিছে, সংগ্ৰাম অব্যাহত ৰাখিছে, সেই সময়ত এই ব্যক্তিসকলৰ অৱদান আছিল জানো? মই আপোনালোকৰ মাধ্যমৰ যোগেদি প্ৰশ্ন কৰিব বিচাৰিছোঁ, কি অৱদান আছে এই মানুহবিলাকৰ? অৱদান নাই, গতিকে আমাক সমালোচনা কৰাৰ অধিকাৰো নাই। আৰু অতি শীঘ্ৰে তেখেত চাইকিয়াট্ৰিষ্ট ডক্তৰৰ এজন পৰামৰ্শ লওক, সেইটোৱে আমি স্পষ্টকৈ ক'ব বিচাৰিছোঁ। আৰু অস্তিত্বহীন এইবিলাক দুই এজন মানে ঘূৰি ফুৰিছে, সেই তাৰ পৰা বিৰত থাকিবলৈ আমি তেখেতসকলক ৰাজনৈতিকভাৱে কাথাৰ এজন ৰাজনৈতিকভাৱে হতাশগ্ৰস্ত হৈছে আৰু ইয়াৰ মানসিকভাৱে তেওঁ ভাগি পৰিছে। সেইকাৰণে কেইজনমান যুৱক যুৱতীক তেখেত প্ৰলোভিত কৰি তেওঁলোকৰ নিজৰ ৰাজনৈতিক মুনাফা আদায়ৰ কাৰণে এইখিনি কাৰ্যত লিপ্ত কৰোৱাইছে বুলিহে আমি স্পষ্ট ভাষাৰে ক'ব বিচাৰোঁ। আৰু তেখেতক অতি শীঘ্ৰে ৰাজ্য চৰকাৰ তথা কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত পৰিষদে আইনী ব্যৱস্থা ল'ব লাগে বুলি আমি এই প্ৰেছ, মানে সংবাদ মেলৰ যোগেদি আমি ক'ব বিচাৰোঁ। Athema haladak nelitum ekorong ta do, je rehabilitation, Government of India kopima relief and rehabilitation a package. Relief and rehabilitation a package 4 lakhs abangke latum fixed deposit sami pikokpo 36 months, 3 years anke latum fixed deposit pikokpo. Lapen la 36 months anke per annum, per annum kali, per month along 6000 poisa latum nangpiji. Stipend. Government of India pen stipend nangpipo la chiklo jon 36 an, 3 bosor an nangpi. Lapen anparta haladak kopilo skill development alam do, lapen ke kaprek kaprek piggery, fishery pen danglok kaprek kaprek agro base along keklem kedamji avarsai haladak doji. Lapen ke special force along recruitment doji. Hala physically fitness, lapen ke willingness aning kehang atum, lapen ke kacharli kedo atum aphan ke arta kedolang. Arta ta kedolang atum aphan ke hala special recruitment drive ponji hala dalam tok tak do. Lasi laso ateng pensi nelitum cadre aphan ke well rehabilitation abangke kuri nangji. Athema rehabilitation abang la punor hongstapon pu alam abangke ahok kali pulote penap penapdik chepeng lipo latum ako resume off si kaprek kaprek ako kali ni kelang lang akam nangklem aphan kematha bokok tahai mene. Lasi nelitum Government of India, Government of Assam, pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta laso alam nangkachiningri je cadre rehabilitation abangke important pipik nangji. Important pipik nangji, kali pulote mo kaprek kaprek ako activities ko nangklang nangji. Lasi nelitum hadak clause along ta nangdun theklong tahai po, special recruitment ta doji. Not only the signatories a group organization, the Karbi youth ta dak to. Karbi youth, special for Karbi youth. Karbi youth ta to hadak. Lasi nelitum asong atum det si hadak dunoi lam ta kali, hadak ke Karbi ariso ejang atum kaprek kaprek atum ta dunlongji. Athema Doctor Himanta Biswa Sarma kehai Chief Minister amethang ta pulo je Karbi Anglong isi commando battalion hadak khuliji pu alam lo. Halaso tame hadak non longle kelang non theklong hai lo, photocopy adung arai longle ta lang lo, adim along ta lang lo. Halaso along ta ke-ongdung la nelitum song throk, laso asong along a members atum arta kedolang, aning kehang, physically fitness, lapen ke kacharli do, kolom athek korting je teman ke haladak ta dunlongji lapen anparta, la asong pen anparta Karbi youth atum ta participate dunlongji pu alam hadak to. Lasi lahai si system foundation rehabilitation nangji abang ta chok nangji ma. Tonte, lapen hangbomji democratically way pen. Laso alam abang lalo ke 244A chapter abang close kle. 244A chapter abang close kle, laso abang continue klembomji pu alam si tok. Tahu nangli, nang kami BTR along, PMO along kosonsi ketok. Mahal tak kle, laso amonit atum an, laso asong atum an abangke statehood movement ketok klemklelo, bichara dai ketok. Tali tum movement aphan klemkle. Lapen nelitum 2010 pen negotiation poncheng ponchenglo, aphi an abangke PDCK ajirpo atum ta nangjoinlo, aphi an PPLK ajirpo atum ta nangjoinlo, UPLA ajirpo atum ta nangjoinlo. Seta ko tali nelitum batai batai ave ave chingvaisi. Je non government atum policy ave. MP Horen Bey aphan ta maiden speech along ta pulo. Je non mate government atum proposal ave. Proposal ave pulote ningkan 19 chongphong varet koma. Laso alam ta vangve. Lasi, laso abang, nelitum aphi kachingvai ako kachetong pusi Autonomous State pen chingvar chit ajakong kopi la lang. Halaso a modalities abang ri pusi, pini laso alam don abang chetong. Lapen ke laso implement pamekhaji aphan abangke nelitum ahok open do chairman ta lo la lo chetok sale akam kejolo kali, implement aphan apatai patai, hadak monitoring committee do, monitoring committee atumsi quarterly, laso abang ko-ansi implement ma. Pen ke itum expect thepik je non NDA government atum ma. NDA government atum ke Anglong Autonomous Council si decide ji delimitation committee sengji. Delimitation committee গঠন কৰা হ'ব, delimitation committee গঠন কৰাৰ পিছত এইটো গভৰ্ণৰে সেইটো গঠন কৰিব delimitation committee। আৰু ইয়াত হয়তো অধ্যক্ষ থাকিব কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল মুখ্য কাৰ্যবাহী পৰিষদ, তেখেতেই হয়তো ডিলিমিটেশ্যন অধ্যক্ষ থাকিব, কোনটো চিট ৰিজাৰ্ভ হ'ব, কোনটো চিট অপেন হ'ব, সেইটো 44 চিট যেতিয়া নেকি হ'ব, সেইটো এতিয়া পাৰ্লিয়ামেণ্ট ছেছনত পাছ হ'ব লাগিব, প্ৰেচিডেণ্ট অফ ইণ্ডিয়াৰ এছেণ্ট লাগিব, তাৰপিছত সংবিধানত আহিব। এতিয়া ডিলিমিটেশ্যন কমিটি senglo pulote, halaso committee si decide konatsi open, konatsi reserve biji mo. Konsi lake abe ke ilitum si along ima si ni. Council. BTCK-ৰ অধ্যক্ষ সংবিজিতক কিহৰ কাৰণে আঁতৰাই নিয়া হ'ল, সেইটো অৱশ্যে আমিও গম নাপাওঁ। লাষ্ট মমেণ্টত তেখেতৰ নাম নাহিলে। সেইটো অসম চৰকাৰ আৰু ভাৰত চৰকাৰ আৰু কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত পৰিষদে ভালকে জানিব বুলি আমি গম পাওঁ। কাৰণ শেষ পৰ্যায়ত 3 তাৰিখৰ ৰিভিউ মিটিংলৈকে তেখেত আছিল আৰু 4 তাৰিখৰ পুৱা যেতিয়া নেকি অসম হাউচত অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী মাননীয় ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ উপস্থিতিত যেতিয়া নেকি final review meeting হৈছিলে অসম হাউচত, তেতিয়ালৈকেও মানে সংবিজিত আছিলে। কিন্তু শেষ পৰ্যায়ত মানে তেখেতৰ নাম কেনেকৈ আঁতৰালে সেইটো চৰকাৰেহে ক'ব পাৰিব। ইয়াত কাৰিকৰী দিশত কিহৰ অসুবিধা হৈছে সেইটো তেওঁলোকেহে গম পাব। আমাক জনোৱা নহ'ল পিছত। পিছত দেখা পালোঁ যে তেওঁলোকৰ উপসভাপতি আৰু তেখেতলোকৰ সাধাৰণ সম্পাদকৰ নামহে ওলাব। সেইটো তেওঁলোকে গম পাব কিহৰ কাৰণে এইটো। আগন্তুক কোনো ধৰণৰ আলোচনা হোৱা নাই। অহাকালিতো অফিচিয়েলভাৱে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে আমাক স্বাগতম জনোৱা হ'ব বুলি ক'লে। তাৰপিছত আহিবলগীয়া দিনকেইটাত আমি ছটা সংগঠনে বহি পেলাই সেইটো সংক্ৰান্তত আলোচনা বিলোচনা কৰাৰ পিছত আকৌ আপোনালোকক